Sander ? Sten . Kas sulle meeldib see , mida sa näed ? Või õigemini see , millest sa just pilte tegid ? No öeldakse , et kui sa oled kuskil ilusas kohas , siis tuleks nautida momenti , mitte pilti teha , sest see emotsioon , mis sa saad ilma pildi tegemata , on palju parem kui pilti tehes . aga kui sa teed pilti ja siis vaatad seda hiljem ja naudid seda pilti . siis on nagu asi on paigast ära , siis tuleb mingi teine päev tagasi minna vaata , et see pilti ei tee . tegelikult hingamatult ilus mäng on . jaa , see on Uncharted The Lost Legacy algselt planeeritud Uncharted 4 DLC-ks , nüüd sai sellest täismäng . Ülikõva . sinu jaoks on esimene Uncharted , sa mõeldad ? jaa , ei no ma olen nagu eelnevalt vaadanud , kuidas meil üks teine prominentne leveli liige , Martin , on mänginud seda eelnevat Unchartedit . ja mulle väga meeldis see . et noh , ma ise muidugi mänginud ei ole mitte ühtegi , aga väga terav pilt , väga äge . mulle meeldib . igatahes , kus me oleme omadega ? ma pean siit . džunglis . kuidas ma saan siit ? sa lähed sinna mutta , mudamülkasse . ahah , okei okay. . ma saan aru , et see naine läheb ka mudaseks . jep . jep , jep . veits , mitte nii mudaseks , kui sa arvad . ahah , okei okay, , siin on mingi siuke asi . nii . see oli ka olemas nagu neljandas osas , õigemini tutvustati seda neljandas osas . nii . no kuule , mis nii viga , noh , natuke valus võis olla , aga . pead nüüd ennast natuke üles korjama . okei okay, , aga . hoiad sedasama nuppu all , siis lähed ülesse . ja , muidugi , täpselt sama lihtne nagu päris elus , ma ütleks mm-hmm. . nii , ja siis tegelikult vist tuleb saada sinna vasakule , on ju . jep . nii . seda on meil vaja . väike kiigutamine . kellele ei meeldiks kiigutamine ? Ülikõva . aga which okay. It is safe to jump . jah , siis kui käsi on õeline . siis kui neiu on embamiseks valmis . embamiseks valmis , jah . kuule , aga selles mõttes nagu väga Assassin's Creed on see siin , mis siin toimub . ütleme , et mängu alguses sa ronid linna peal ringi . väga , väga sujuv . mul ei ole sobi vaja . ülbelt . ülbelt . see on alati olnud Unchartedi teema , et hästi palju on ronimist . aga see on selline pigem ohutu ronimine , et kui Assassin's Creedis . No, nii-öelda ohutu , vaata , et see tundub , on ju , selline ohtlik , aga eriti ei kuku , välja arvatud siis , kui sa pead ikka päriselt üritama . pead ikka proovima , jah . jaa , jaa . Assassin's Creedis oli kuidagi lihtsam , noh . väike autosõit , normaalne . Break and reverse , right , siukestes on juba vaja . siit kohe otse üles , on ju . ei no mingit jama vist , no natuke võtad hoogu ja . aga ma olen õigel teel ikka . aga sa , jah , sa pead sealt üles minema . okei okay, , selge . ma mõtlesin , et ei pea , aga aga ma tahan . suure tahtmisega , küll siis paremad saab ka , jah . ei . mis asja ? okei okay, , selge , meil on 4x4 . kui sul on , siis kasuta ära . muidugi , noh . hoopiski , ei no . normaalne , igatahes monkey . What you up to , some monkey , oh , flamingod . Convention lausa . Handbrake võiks mm-hmm. vaja minna kuskile . võid kasutada . Initial D . kuule . mõte on õige , vale kusk on . jaa , okei okay. . vale kusk , jah . ei . ei . see suur . jaa , siit muidugi . ja siis . see on nagu Keila joal juba , ma ütleks , et noh . üks-ühele . suht üks-ühele , ma arvan , et nad on võtnud selle inspiratsiooni jah , Keila joalt , et . aga jaa , mis me teeme ? siin mängides on vist nagu alati läbiv teema , et sul on vaja mingi aare kätte saada , jah ? jaa , see on selline klassikaline Uncharted . või klassikaline Indiana Jones , kuidas jaa , Indiana Jones ja või klassikaline Tomb Raider . jah , Tomb Raider ka , muidugi . kõik head asjad kokku pandud mm-hmm. . aga mul on küsimus , et kas siin on dinosaurusid ka ? ei . mitte . no nii . lõpus on üks element , oh . Old capitals . no elevant , no okei okay. . As close as it can get . jaa , täpselt . paremat pole pakkuda . no selge , ei no ma olen nagu no, rahul küll. Sellega , no hea küll . no hea küll , võtan selle elevandi . nii , Ganesh . ole pidu . natuke ajalugu , jah . natuke ajalugu , jah . kas siin on nagu võetud seda ajalugu ka päriselt ? ma ei tea , ma ei ole nagu uurinud  meil on siinkohal mütoloogiat vaja level ühe ajaloospetsialisti käest küsida seda . keda ei ole siin . ja meil on oma ajaloo inimene palgal , kes siis oskab vastata meie küsimustele , jah , et ongi ainult sellepärast . siin on see klassikaline teema , et on iidne avastamata linn ja siis sa jõuad esimesena kohale , nii-öelda esimesena kohale ja avastad , et oi ,
kõik palgasõdurid ja vastased on siin juba. aga sul on, vaata, sinul on ainukesena see võti või mis nagu need, mis mõistatustest läbi läheb. Ma oleks nagu kuulnud enne sellest kuskui midagi. Kuule, aga... Sa pead veits vintsima. Ai, vints? Muidugi, meil on siin vints olemas. Elektriline vints. Paneme siia külge. Muidugi, nagu lõhkuda neid pärandeid on üli kõva. Lõhkuda meeldimine. Lõhkuda on nii lihtne. Take cover. Ja nüüd saab teha seda, mida alati teha saab. Oh, kulpi täpselt. Headshot. Reload. ma lasin tal enne selle paugu. Oi, nüüd oli granaati. Ära mu vints ära lõhu ainult. Ei, see vints on tugev, noh. Okei, vints on tugev, see on vints väga tugev. No. ma ei ole üldse. I will get there. Nii. Ei, kõik kas otsuse. Kas ta ei magama või ta otsuseid. Või ta suri ära? Okei, ma otsuse teistel. Mulle meeldib see, et nad alati teavad siis, kui kõik on otsas, vaat, et isegi kui on selline keskkond, kus võib mõni vastane teoreetselt nagu peidus olla, aga siis nad alati ütlevad, aah, kõik on clear nüüd. Okei. Otim, jälle ära lõhutud mingisugune kultuuripärand. Me tulime selle ühe asja järgi. Ülend meid ei huvita. Jaa. Meil ei ole nagu seda eetika koodeksi. See on nagu kellelegi ei räägi, kus sa said selle asja, aga... Mis hinnaga? Yeah. Oot, natuke läks. Kas siit tuleb minna ümber nurga? Ei, pigem võik läks tõigest kohta. Ei, aga siit? Ei läinud. Siit saab mees. Mees, sa ei tea seda kohta või? Sa saad ikka tagasi. see oli lihtsalt mingi siuke nurk. Tõenäoliselt on mingi... Ma olen lost. Sa läksid õigesse kohta siit üles vaata. Siit? Jah. Džungel mees. Siin on nii kerge ära eksida. Okei. Ei, sinna silla peale. Õigel ajal ütlesid, et ma veel jõudsin. Oleks peaaegu tagasi läinud. Kässarit panna täiega. peaaegu tagasi läinud. No nii. Tule, see ei saa olema. Okay. See on küll selline multifilmilik. Selline nakkired lendavad koopust välja. Jah. Kuule, kas siin ongi nagu? Ei, siin pead minema küll lihtsalt kivi pealt vaata. Aga siit kivi pealt, jah. Jube libe muda on. Võiks selle vaiba sinna alla rullida, siis no nii kivi peal on. Jaa! Kuule, see on väga kõva 4x4 simulator. Tõime nii, et ma olen rahul sellega. Kas see tulistamise osa ja vägivald välja jätas, ma ütlen, et see on nagu väga hea mäng. Kuule, aga kas ma olen õigus kohas üldse? No, sa oled üleval. Mine nüüd alla. Okay. Siin on nii palju loodust, mis aru, kus sõita tuleb. See on tegelikult suhteliselt lineaarne. Selles mõttes. Ses mõttes. Asav. Asav. Nee. See kuri tüüp, kes tahab ka seda. Jaa. Mis iganes on. Kiffa. Kuule, tal on palju ettem tehnika seal, come on. Oleks võinud koostab teha ikkagi. Aga no see kuti sa ei tahtnud vaata. Jaa. Matsi teavad, mis sa ütled. Matsi teavad. Ei saa nagu sundida inimesi. No mis ta teab, me läheme sinna, see on kiire sisse välja töö, me võtame selle kiffa ära, elevant, noh elevandi mina tahaks ikkagi, ma loodan, et selle elevandi midagi juhtu. Kuule, aga... Madistada. Kas me saame niimoodi sõita, et nad ei näe meid? Hide in grass. No selles mõttes, et seal... Rahulikult, muru seest, ma tean. Muru seest, jah. Ühel hetkel sa pead nendega niikuni kokku puutuma. Nad on seal ukse ees. Adrekad täis, jah. Pumbatud tüübid. Steroide kurguni. Autoga võib ju... Tõmba meil etti ära. Kas siin on valet parking või? Mine küsi. Lähima tüübi eest näiteks see, kes seal üleval on. Palju. Was this really your plan? Jah. Ütle jah. That was my plan. Kuule. Kiire minek. Tagasi. Tee, miks ära suri drooni taga? Kas see läheb nüüd liiklusõnnetus alla või? Jah. Kuule, aga ma jätan selle auto siia ja ma töötan ennast üles. Väl ei parkingut ei olnud, kus see kässar oli. Okei, mitte siin. Töötas. Hästi töötas. Done. Kivi nurkulise kässar. Sa saad, oota, ja nüüd vajuta vasakut kangi vist. Okei. Ühe kumbaga, mis iganes sa vajutasid. Jah, see tagib ära, vaata nüüd, siis sa tead ka, kus nad on. See on kasulik. Kasulik Kristabu, jah, seal üleval on, siis kaugel seal ukse peal on ka. Kas mul on binokleid ka või? Ja seal, täpselt see tüüp. Ja siis seal hästi kaugel ukse peal peaks olema ka üks. Ja seal üleval on viskel äkki. Jep, täpselt on. Isegi ei sittid seda enda. Aitäh, mäng. Kuule, aga... Sticky.
saad hiilida , ei pea hiilima , saad tulistada ka ühe otsaga , meeldin , et sul ei ole head relva , sul on püstol ainult . mul on püstol . That's a bit shit , oo , veel üks tüüp . nüüd sa pead küll tulistama hakkama . God damn it . vist . ai . You hurt me . Nonii . daamid sõjaväe vastu . Oh, line up the shots . 1-2 kulpi on selle asja nimi . kes see laseb mind , kus kohast ? kas ma ei näe sind ? sina või ? rind keresse otsa . püstoli üles korjan . Siis kui sa lähed juurde , siis peaks olema see . jookse . pole probleemi . märkimata tüüp , noh . vist sai surma . no problems . tasub natuke . Laid back olla . Laid back ja see teine naisterahvas aitab . ma lihtsalt silla tagant tuleb üks . olemas . nii , ma tahan sinu pistoletti saada . nii . Nad nägid olemas . aa , nice . nüüd ma olen nagu õige militia boy . militia girl . ta on natuke liiga kaugel . sealt tuleb vist külje pealt keegi . oota . mul on siin hide in the cover , mul on military tactics ja kõik jutud . nii . Nadine piisavalt segab neid , nüüd tuleb granaat . jep , sest keegi teab kuidagi . kuidas te näete mind muru sees , mul on hide in grass , kas see jookseb kuidagi kiiremini ka või ? ei , absoluutselt mitte , see on jaa , see on üks kusjuures üks asjadest , mis mulle lihtsalt nagu närvidele käib . ta jookseb siis , kui on vaja joosta . kui nagu stsenaarium nõuab seda . muidu üldiselt on nagu kõik no run'i . Nice . oi , kus , oi , see oli Nadine . see oli sõbranna . sõbrants . sõbranna . sõbrants ja veel üks . okei , nii , kuulge , võtame natuke rahulikumalt , siin ei saa midagi . oh jumal , nad saadavad uusi peale . oh , see oli , läks küll kiirelt , noh . mul tuli äge , kuule , mul on . pead ja , sa pead . see oli hea mõte . oh , keegi oli just selja taga . jookse , palun . You need . palun jookse . ma olen jumala kahe puti vahel . kuidas ma saan , kas ma siis pean mingi . ei ole midagi . We don't have mistakes , we have happy little accidents . kuule , see on snaiper . võtame snaiperi . kas see on sumpsiga ? ei ole . kas sa jäid mingi poole pealt või ? nüüd poole pealt ja ainuke vend , kes on see või ? kuule , mulle meeldivad need tänapäeva . ei ole teisel poolel ka üks , aga . mulle väga meeldivad . Nad saadavad niikuinii juurde , vaata vahepeal neid . paar tükki . nii . One shot , one kill . okei , siin ei maksa väga palju nagu tulistada , et . Several shots , no kill . Several shots , no kill kombo . okei , läbi posti on ka normaalne lasta , läbi samba . ei , need on siuksed vanad sammad , vaata . ja , need ei pea üldse kuule kinni . täpselt mööda . on minu uus nimi . viska see granaat , god damn it , noh . mulle . see oli nagu perfektne . ma tahan . Perfektne . Öelda seda , et mulle väga meeldib puldiga mängida . eriti tulistada . ma olen õige inimene selle jaoks , aga kuule , sellepärast ma tahtsingi hiilida . äkki ma saangi hiilida ? Teoreetiliselt , sa saad sinna ülesse minna . mitte sinna , aga sinna , selle ukse peale . kus see konks . sa jääd sinnasamasse . ja siis võtad selle maha ja siis , kui kõik tulevad , siis lihtsalt tulistad neid . I would say that's a plan . see on jumala hea plan . Okei okay, , that's a plan , ma ei . ma lihtsalt kuradi selja taha ja ruutu . oh , lännu . korras . ideed . aga miks siin siuke ringike mu pea ees on ? äkki sa saad selle ära lahendada juba , vaata proovi . Nope . sa pead enne äkki tulistama just . oot , korras , vaja sõrme vahele . Never mind . kõik tänu . okei , jep , ikka ei saa . Smooth operator . Smooth operator on . miks sa siia taha ei varju ? sest ei ole siuke abi , oh , Jeesus . okei , siit ei näe me mitte ke- . välja arvatud see tüüp , aga õnneks vedas . said piisavalt pausi . anna mulle väike paus . noh , siis ta pea välja poiss . okei . olemas . Confirmed kill . kuidas ma saan sellest tunnust lahti ? isegi ei näe härrat õieti , kes mind tulistab . ai . ei .
Grenades all day, every day. Jeesus Kristus. How are you still alive, noh? Töötab? Kuidas sa ikka veel elus oled, noh? Jesus Christ, aa. Kuule, mul on üli hea idee. Väga hea idee. Start of the current encounter. Sure. Jah. Ma panin sure. Sure, jah. Ma panin sure. Okei, okay, current encounter. Stay behind the cover, cover. No näed, seda infot enne ei olnud, jah? Ütles või? Ja mina ei tea. Aga ma olen talle peale. Hei-jaa! Aga ma tahan teha nagu salamisi. Et kellelgi ei oleks nagu mingisugust ütlemist minu kohta. Ma tahan seda, enne kõike ma tahan saada seda... Seda tuski. Jah, korras või tehtud. Task must have. Must have task. Racket. Rackety rack. Let's make a racket. Nope. Ai, tegelikult sellel ei olnud mõtet, sest ta ei saagi lahti. Sest nad hakkad tulistama või? Jah, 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 õige, õige. Noh, nüüd me siis teame. Nii et ma pean kõik ikkagi ära evitama. Jah, et sulle ei ole mõtet nagu seda ust otseselt lahti. Või üritada ust lahti teha. Selge, ma olen targem. Nüüd väike puhkus. Puhkus ikka mine varja. Nii, Tim. Op, ei, no see ei ole üldse hea. Korras. See ei ole ka hea. See ei ole ka hea. Miks see mäng klanki on? Oh my days. Ei no okei, siin on nagu, aga ma ka jäsku selle mängu, ma olen mängida, olge mausid, aga... Oi! Kuridi voltimise pealt, see oli päris halb. Muidugi, see volti. Tema jaoks oli halb. Kuge, ma lähen siia nurga taha. Palju kuul on, neli kuul. Sul on seal... Oi! See tõmbas kuridi, oh, Jesus. Tule nagu proff peaaegu. Ära hakka ütle, mingi proff ei ole, näe. Okei, kus järgmine on? Mul on... One bullet, one kill. One bullet, with your name on it. Okei, nii, võtame selle. Insass. Teeme nüüd ära selle asja. See on mingi tüüp. Kuskil. Come on. Okei, meil ei ole kuul reisata. Bait him out. Ma baitin ennast out'i. Jah, ka variant. Nii, ma olen kuulide järgi. No, nii. Oi, poisid, siin on mitu teid. Nii, korras, kuule pole. Neil kindlasti on midagi. On see mikro SMG. SMG. Siin on kuulid otsas, siin on kuule. Selle sall, praegu on vara veel, sest tiivid on üleval kuskil all, igal pool. Kogume kõik mansa kokku. Insass! Want some insass? Siin ei ole mitte. Selles on, kastis on, kui keegi peale ei satu, siis sa saad häkkida seda. Häkkida nii-öelda. Ei, no me oleme häkker männid. Vabandust, häkker kõrled. Nii. No ei tule, no. Oia lihtsalt seda peal seal. Kas ma enda käed värisad? Jah. Oh, silenced pistol. Nüüd siis. Nüüd siis, jah. Nüüd siis, no. Mis mõttes? Ja me oleme silent. Naine hakkas hiilima ka palju tugevamalt ka. Silent assassin. Kas kõik kutid on surnud võitu? Ei ole. Ei, siis ta oleks öelnud sulle. Ja ta ei hiiliks nii palju. Jaa. Okei. Kui ma rohkem kuulan? Fallil. Äkki see on viimane, kui tahaks loota. Loota võib. Aga kus see teine piff on? Põõsas kuskil. Pussi. No nii. Nii palju tulistamist tema lihtsalt hiilib või noh, kõnnib enam vähem. Ei no, igal juhul see vend saab surma. Jeesus. Hiljem või varem. See oli brutaalne. Ei, keegi ikka on kuskil. Okei, keegi on ikka kuskil. Ei või ära ka. Ma ei tea. Ta oli autoga, siis tõmba. Pohvi. Okei. Pohvi. Teeme ära. Nii raske. Ja ju siis sai otsa, ju siis vahepeal sai otsa. Jah. Mul meeldib, kuidas ta lihtsalt shotgunis selle. Ja nüüd läheb jälle rooli. Ja sa saad ülevalt edasi minna. Okei. Tim. Ma ei lähe mitte kuskil enne, kui mul ei ole see asi käes. Okei.
jumpad lihtsalt sinna. Lihtsalt jumpan või? Ja siis downs. Refi peale dokumendi. Ja. Ja pehme. Ja mõnus. Siuke ponk. Kai, need põlved võivad nii haiget teha õhtul. No aga jah, ei midagi. Kule, kuhu nüüd? Võt, seal terve chapteri tegime läbi põhimõtteliselt. Terve chapter läbi. See ongi, see on siis see, see suurem avatud, nii-öelda avatud maailm. Nii. Milles nad ringi seiklad, see on terve kaart ja siis sa pead sinna, lähed sinna keskele, teed tšikki-prikki, siis näed uusi kohti, kus saad minna ja, okay. Ja siis lõpus lähed siit kaardist välja ja kaardist siis, välja. Siis on jälle suuke lineaarsem värk. Okei, okay, okei, okay. Aga kummal pooles sa nagu siit välja lähed, see on ju suletud ringi või? Ja, küll siis näed. Okei, okay, selge. Selles mõttes, et... Selge, palmise selle kaardi ära, Aino. Yeah. Siin ikka. Kuule, aga super ju. Vaata, kui ilus see välja näeb kõik. Jah, küll jätage siia... kurstiku peale. Lõp sõida alla lõputas. Kas pilti ei saaks teha? Saad ikka. Saab või? Jah. Kohe? Mitte niimoodi, aga seal on tegelikult menüüs olemas suga asi. Menüüs või? Jah. Aga siin on mingi asi. Ah, näe. No olemas. No nii. Ei pea isegi menüüse minema. Oh, kaunis instalaks. Olemas. Olemas. Aga selline on uus Uncharted. Võrratu. Kes tahab, see proovib, kes ei taha, see ei proovi ja... See lihtsalt vaatab videot ja. Jälle üle ja üle ja üle. Ja uuesti midagi, seda midagi. Kõik need korrad, mille Sander surma sai. Jah, aga võib ka no, selle suremise päeva pärast kõikuda. Selle võib vahele, et... Andri, palun lõkka välja. Aga kohtume teiega juba järgmises videos. Tšau.